Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel, pamene ndithu timakambirana nkhani zosiyanasiyana. Choncho ngati simunapanga subscribe, ungani subscribe, like, share komanso comment in the comment section. Guys, nkhani imene yachitika ku Botswana ndionena kuti ku Botswana chipani cholamulira ndithu, chipani ndithu cholamulira chaluza, achikang'antha, achigogoda, achi sindikudziwa kuti ndine kuti yani, koma achitizimula, achipambadza chipani chimene chakhala mboma. Ndiye mundifunse kuti chipani chimene chakhala mboma nthawi yayitali bwanji, Si apa tikulimbana ku Mozambique kuti about 50 years, koma chipani chimene cha BDP ku Botswana chakhala chikulamulira after independence, kuchoka 1966. Can you imagine? Zaka 58 chipani chimene ndithu chikulamulira kumene ku Botswana. Komano chimene chitika apa, iyayi ndithu, lero ndi tsiku limene atule pansi zida zonse, Tulani pansi zida zonse, apereke tsopano ku chipani chotsutsa. Chipani chotsutsa ndi chimene chawina mavoti kumene kuku ndithu ku Botswana. Chipani ichi chimatchedwa kuti UDC, Umbrella for Democratic Change, pamene cholamula cha chimatchedwa kuti Botswana Democratic Party ndi chimene ndithu chaluza. Komabe nkhani yosangalatsa imene yachitika ku Botswana ndiyonena kuti mtsogoleri, kapena to president wolamulirayo Masisi, iyeyo tu wachita kugonja, komanso no matukutuku, no chani ndithu. Akuti akufuna kulemekeza mtendere komanso kulemekezanso ndithu democracy. Choncho akuyankhula kuti yayi, ine ndavomera defeat, kuluza kumene ndaluza ineku ndithu, otsutsa aja alowe muchipani, alowe mboma, kenako ayambe kulamulira. Izizi ndi zimene makamaka zimafunikirira kwambiri. So ndikumati kuti iwowa anagwiritsa ntchito kampani ya Smartmatic? Ayi, iwowa ndithu amawerenga manually, manual kuwerenga ndithu, wani voti iyi mwakuti, kuwerenga ndithu ndi manja, zimene amapanga ndithu kumene kuku. Ndiye guys, thank you so much. Ma videos ndithu onse tikupatsani ndi amene mukuwaonawa. Sanagwiritse ntchito kampani ya Smartmatic ayi, komabe iwowa ndithu kunali fair elections ndithu, free and fair elections, zisankho zoti wina aliyense ndithu kutenga gawo, kutenga part ndithu, mpakana zisankho zija ndithu zatheka kumene kuko. Ndiye guys, thank you so much. Ife ndithu timakunyadirani. Komabe ndisangokusiyani choncho, ndikupatseni ndithu ka video ka president ndithu akuyankhula kuvomereza kugonja, kuti basi, ifeyo tagonja ndithu, tikupereka bomali m'manja mwa anthu kapena chipani chotsutsa chochedwa kuti UDC, Umbrella for Democratic today. Change. Starting tomorrow, Guys, or as in my thank you so discussion much. with the president-elect, at a time convenient to him, we will begin all administrative work to facilitate the transition. And I assure you that I will not take any actions to hinder or slow down this process. I will also hand over all outstanding government matters to the new president so he may address them after his inauguration. I'll continue to serve your interests and the interests of my beloved Botswana within the parameters of our constitution. I promise to do my part in building a stronger country from within and to work with the new administration to ensure that every Motswana has opportunities at their fingertips. I look forward to attending the inauguration and cheering on my new president, and also to wish the new president my very best in his first term and to guarantee him he will enjoy my full support. I can confirm that I've spoken to President-elect yesterday twice and this morning twice. Most recently, just before this press conference, to congratulate him, wish him well, and to inform him that I'm making a concession speak at a press conference publicly. And so be it. So thank you very much. It's been a good journey, a lovely contest. I enjoyed thoroughly hard. Thank you. Di-30 tsa ga October ke lone letsatsi le o tshwanetseng re ga o ya ko matlhophelong o bo o sikere mathata a gago otlhe le dikgwetlho le dilelo le maima a o kileng BDP. BDP 271. BDP. 1329. UDC. Ga ke bua le lona yana, ditlhopho di tsweletse, maduo a tsweletse. Se se saletseng fela, re saletse ke go bona maduo a mopalamente wa rona gore a tsamaya tsamaya. Ka kakaretso fela, UDC yone ka bophara la setse e tsere sengwe le sengwe, ko rile ga tshelote ka bophara UDC e tsere sengwe le sengwe. So guys, se re se sebetseng fela ke maduo, ga ra bolo go se emela. Se re se emetse, re se emetse, guys. Thank you and peace, okay. I'm expecting very dirty thing that I don't think the party will make it. That this year we will make it. We are going to lose. Personal. Ee, tsa gompieno dipolotiki di personal, ga di batle mo kare ba tshameke. O a re lwante e nngwe yana e. Ya dira ga di bo. Ee. Tagala ya dira ga di bo. Ke a go tsaya eng ka kokotela kore ano ke thapola sepe. Ee. Like, share, Malawian cameras, subscribe.